Pakriban lakèe, watèe tameucewek dua nyang rubah lam blang nyang tangen. Meugeukhem dok peurumoh likot. Tanyong lakoe, "Man peue takhém gata?" "Peue han takhém, watèe rubah lam blang nyan, ilôn ka atah ateueng, droeneuh ka laék keubeue rubah." Ha, payah lu. Payah nyan. Pakon teuingat keu desya tanyoe hai tem lé teumo, até ka kreueh. Até teuh leumbot. Hana ileumèe. Teuma meunyoe tanyoe hana ileumèe, kan sigoe-goe, kana cit tanyoe teungku-teungku. Tabeudôh, "Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa akhrijna, ya Allah, minad dunya ma'al iman." Neupeuteubiet lôn lam donya nyoe, ya Allah, beuna iman. Wa akhrij ahli baitina, ya Allah. Aneuk miet lôn rumoh, ma aneuk miet, ya Allah. Awak-awak rumoh lôn, ya Allah. Neupeuteubiet kamoe lam donya bil iman. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah, watèe maté. Ya, kamoe watèe ka item, ka item, leumoh teuh até muphom. Tanyoe payah tanyoe ku. Ci duek sigoe-goe teh, 15 menit taduek tanyoe laén inong. Tameungadu bak Tuhan beuserius. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Watèe kukuliah jameun kok le hana kuseumayang asa, ya Allah. Tamong poh 3, ya Allah, woe 6.30. Watèe keuneuk seumayang, ya Allah, jipakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, watèe gadih-gadih kujak mon, ya Allah. Hana kujak beuet lalè kujak sikula, ya Allah. Tarku ta'allum kabirah tinggai beuet desya rayeuk, ya Allah. Oh Tuhan. Watèe gadih-gadih uroe jih ôk kurebonding. Han kurebonding ku-eu gob hawa ku. Na nyang peureunah, ya Allah. Lheueh kurebonding kucèt putéh watèe nyan. Kuwoe u rumoh geukheun lé ma ku, "Neupiôh nèk." Hai mak lôn kon nèk. Sawa kah? Nyoe lôn si Nur, mak. La ilaha illallah, peue jak ka tuha kah ngon lôn. Ilôn sineuk-neuk tapak barô putéh, oh. Gui ka peunoh beungoh ka jak maka woe putéh laju laga. Oh Tuhan. Jameun, ya Allah, yoh gadih-gadih, kugusok siluweue keutat-keutat that. Na nyang peureunah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob kujeuet peugah. Nyang tiga, ya Allah, kok keutat, kutoh, ukuran kutoh geunteut hai teubiet. Sebenarnya kon hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan. Desya lôn ngon ureueng syik ku, ya Allah, nyang brat. Kuseuôt ma, kuseuôt yah ku, ya Allah. Dudoe, ya Allah, ya Tuhanku, watèe ka kumeukawen. Desya lôn ngon lakoe, ya Allah, cukup jai. Hana pre-pre ku berternak lakoe. Nan congoh lé berternak. Teumeunak. Iji karena ka le goe, kon lé teumeunak kheun berternak. Lagèe tanyoe peulara manok. Nyan tapeulara manok, meunyoe saboh manok nyan memelihara ayam ikheun. Meunyoe ka le manok kan berternak ayam. Tanyoe pih lagèe nyan, hana pre-pre geuh lakoe. Saka meureumpok lakoe, lakoe bangai, tinggi-tinggi, bangai, meulungkop bangai. Peue lakoe? Tapi sabe kheun bangai keu lakoe. Untông pih i lakoe pih hana tuwo-tuwo, dong lé kheun tuwo. Bangai-bangai kèe tujoh boh ka aneuk miet ngon kah. Nyan desya-desya meunan bak tameungadu brum ie mata ku. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Ho geuba, nyan watèe lam nuraka geucok brum geupreuk u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki ku. Itheun meusigoe minggu. 3 minggu lam nuraka, padum ploh ribèe thon donya. Siuroe ideh 1000 thon di donya. Siuroe ideh 1000 thon donya. Mana 3 minggu ideh? Di na treb ka? Ya, ka leupie di lam nuraka. Oh, peureulèe buleuen lé ku, buleuen lé bèk udeb lé, buleuen tamong. Ya, beuna. Mampat takot ata nyan. Na ureueng di dayah Pangwa nyoe, ku sampai geugeudam-geudam aleue, geuchik-geuchik payah jak rumoh gobnyan geumo, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Nah, sampai geuden-den geumo. Lakoe paléh. Kalau takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ié mata nyang geutampong di sisi malaikat. Teugeupeureuk lam nuraka watèe ureueng nyan. Oh, lagèe geupeureuk pertama. Apui-apui paleng keunan mandum meutamong. Maka tapuwoe teuh basa, ié bunoe lhèe boh ié nyang gèt. Ka teuingat na? Pertama, ié teubiet bak arwah Nabi, keudua bak gaki Nabi, keulhèe bak mata umat na. Ha, ka jeuet woe. Ha, hana nak woe, sambung bacut teuk. Ka, payah Nabi Adam geumo dudoe teuingat Nabi Adam. Peue tamong lé sabe-sabe, Siti Hawa hôi jak. Karab 300 thon baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, Siti Hawa nyoe, oh, maka kon. Meunyoe meunan payah kuat seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam beurangkat teuk. Rupanya meulikot Nabi Adam nangku timoh bak kayèe dua macam jeunèh bak kayèe, bak ié mata Nabi Adam. Nyang phôn bungong lawang kling. Nyang keudua, pohon kayu manis nyang kulét manéh tu. Nyang jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keujeuet, karena jeuet bak ié, jih tatiek lam ié lom, lam kuah. Ha, ni ka lam ié lom tadi. Ban geuthô lé ureueng jeuet bak ié mata, mah hana teubiet ié mata ka teungku, citiek beuteuga beuipo kuah lam mata, ka teubiet ié mata lom. Droeneuh nyan-nyan teuh. Teuingat Nabi Adam, nyoe meunan payah tajak, beudôh beurangkat Nabi Adam. Keudeh u barat geujak Nabi Adam. Hana peue neu keunoe keudeh neu. Meunurot informasi tanyoe ka lewat Tring Gadeng. Nyoe teungoh geujak. Nyoe teungoh geujak nyoe. Hana peue neupreh. Neu ju lé enteuk nyoe ka trok lôn peugah. Hai musoh jih kamoe piang dakwah nyoe meuteumé piôh hék dah kan. Piôh hék kamoe dakwah nyang keulhèe. Sebab mangat tadakwah bak TV daripada dakwah bak gampông nyoe. Bak TV na reklame jih. Inilah dari La Segar. Ipeuleumah La Segar nyan kan. Tapi oh lé dakwah dia. Ibi La Segar, kajib La Segar tu. Inilah dari Wadimor. Ibi ndeuk até dawa na jakrong Wadimor. Kan? Suab nyoe pula larutan penyegar dari minyak kayu putih nyang tasponsor nyan. Inan meureumpok péng, nyan meureumpok. Inoe di dayah Pangwa po tasponsor nyoe u muda nyoe. Inilah u muda nyoe, ibi ho tu nak bang. Mah habéh dah jeuet, mungkin bruk-bruk dak pun. Bukai lé, nyoe teungoh geujak. Man, nyan peue su nunggu, su tapak geuh. Maraya geuh su tapak, Nabi Adam raya. Meunyoe raya Nabi Adam, ka raya gaki geuh, meunyoe raya gaki, ka raya su tapak. Ya, meunyoe ubit su tapak. Nyoe Upin dan Ipin lewat. Sehingga neujak uroe su'um meugudum-gudum bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Silop dan cin bayang milu su'um that-that. Uthon-thon geujak ipat di India, iho ngon tapak keudeh. Geujak u Arab keudeh. Rupanya bak neujak-jak ka troh u Arab keudeh. That treb ka troh u Arab. Neukalon bukét saboh manyang bukét nyan. Teuingat Nabi Adam, sang meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah takalon ureueng di miyueb. Beudôh ék teukeudeh ateueh bukét nyan. Trok ateueh bukét nyan meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, ya Allah, ngon jodoh lôn keulayi. Geuthat treb ka kamoe pisah, ya Allah." Meudoa Nabi Allah Adam. Meudeuh teuk Siti Hawa deh teungoh neujak. Nyan beudôh Nabi Adam, treun Nabi Adam dari bukét nyan, jak meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah, kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Nyan bukét bak neudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Nyan Jabal Rahmah na lam Padang Arafah. Jabal Rahmah, peue makna jabal? Bukét, rahmah, kasih sayang. Nyan keujeuet meunyoe tajak haji, tajak umrah, nyoe iba keunan bukét nyan, ipeuleumah keunan. Ipeudong ju moto, ureueng plueng ju keunan, plueng ju ya. Ilôn 2014 ureueng jih nangku, ka keu ureueng pak mantreun keunan ka plueng-plueng ju, ilôn lôn plueng cit aju. Rupanya lôn ék, cukup hék batée bukét nyan, aneuk batée ubé-ubé raya ék laju ék, udah hék batée. Rupanya teududoe 2016 lôn tuan jak umrah ngon ayah Caleue, ngon ayah Caleue. Barô lôn eu rupanya na reunyeun rak keu ngon. Oh, teuingat ku uroe ku ka lheueh jla ku 2014 jameun rak likot ku ék. Kon lôn mantong ku sabab ramé-ramé. Jadi hana meuhi bangai dong sabab meusigoe bangai di watée nyan. Ha. Rupanya Teungku, ék radeh. Lôn kalon na pamflet ipeugah Teungku. Na pamflet nyoe bahasa nyoe meunoe Teungku. Jangan corat-coret ituléh. Hai bi ciceu Teungku, hai bi ciceu. Rupanya ban taék u ateueh nyan, taeu teuk na tugu na ateueh bukét nyan. Ka peunoh ceue Teungku. Hana pat ceue lé ukuran. Ipeusewa spidol nyan Teungku. Nyang awak-awak Pakistan nyan iba spidol ipeusewa nyan. Untuk ijok ju spidol, tacok tatuléh ju, ban tatuléh untuk meubayeue teuk. Ilakée dum nyang heuet inan. Dak basa tanyoe ngon péng tanyoe ka 300 ribée ilakée. Spidol ijok siat, tapi kén nyoe gratis, ya. Ya, rupanya ulôn kalon teuk ureuëng tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang agam tuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, tuléh, tuléh. Ilôn hana lôn tuléh, hana lôn tuléh. Hana lôn jeuet tuléh. Lôn takot meunoe teuingat lôn, pat taneuk tuléh nyoe. Tatuléh nan jodoh keudeh ateueh jodoh gob, teuk meurot ateueh jodoh gob keu lôn, gabuk lôn ngon gob. Hai tak pakai nyan. Nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Geuyue doa sakalheueh tuléh nyang ka duek lam lalong kiek batée, that raya batée, duek nyang meudoa Teungku. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa pasti meunoe Teungku. Nyang muda-muda, seperti dong bak jalan. Meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyoe toh gadih. Dia tak tahu layu mandum. Ha, tu oh nyang ka lhèe boh aneuk miet, peu bulèe keuneng raya nyang aneuk gadih pas tu oh dah. Nyang gadih-gadih meudoa meunoe Teungku. Hai nyang gadih-gadih ka agak meutilu alang siangén mata. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Ya, nyang gadih. Nyang tuha-tuha. Nah, nyang ka geupeugah droe meunoe, geubi peugah. Nyang ka na cuco trok keunan lakée cit. Man peue lakée? Lakée jodoh. Man ka na Teungku, lakée tamah. Nyang peurumoh geulikot. Geumeudoa teuk geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun. Geutaka ju, "Ya Ilahi," doa lam até bèk deungon peurumoh. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh keunan likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng dayah Pangwa, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Seuôt lé peurumoh geulikot hana geudeungoe, "Amin." Takira deuh geudeungoe lé peurumoh geuh. Seuôt peurumoh na reuncana kukoh takue ninoe. Rupanya peurumoh na doa droe cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Ingat malaikat, bunoe kheun amin nyoe ka peugah bèk meukawen laén, kuantok ulèe nyang ma batée, teubiet sam teuk. Ka? Ka ujeuen na. Na woe lé mandum. Ka, yo teuk. Ah, Nabi uteuk aja. Nyoe nyang teuneuk nak peugah keulebihan Nabi Muhammad lé. Rupanya Teungku Nabi Adam watée meureumpok Siti Hawa Teungku, iteubiet ju su lam babah bandua Teungku. Sabab hana tanyong-tanyong, hana tanyong bak Siti Hawa, ho kajak beurapa. Rumoh soe kapiôh, rupanya rumoh mambu ureuëng that. Iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beuda bulée na mi. Kadang meubulée tampai beuda. Pait mutu ulang ka tiep malam. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalem droe, ya Allah. Ya, ka meujaweueb, ka meujaweueb ata Tuhan peugah bunoe. Wala taqraba hadhihi syajarah. Bèk kaputoe droe keuh bak kayèe nyoe. Meunyoe biet kaputoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin. Zalém kah, zalém. Kamoe pajoh, meujaweueb pajoh. Rabbana zalamna. Kamoe ka zalém, ya Allah. Siti Hawa. Kan? Keudeh duek ke? Ideh duek, ideh. Ideh duek. Ya Allah, Tuhanku. Hana jadeh ujeuen, ka jadeh ngon nyoe. Bukan. Hana peue droeneuh ngon nyan pih gabuk. Ka? Hana deungoe lé? Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana. Meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, keubiet kamoe nyoe ureuëng nyang... Aci neukalon ku. Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Hai, Nabi Yunus watée uet lé eungkot. Lam pruet eungkot Nabi Yunus peue neukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aneuk peue hai. Teuka peugah Tuhan tiga-tiga puta lé hikmah. Kadang si awak tulak ujeuen nangkeuh gaya. Ya. Ka? Nabi Yunus, "La ilaha illa anta," hana Tuhan, ya Allah, keucuali Droeneuh. "Inni," lôn nyoe, ya Allah, "kuntu," keubiet-keubiet lôn, "minadh dhalimin," daripada ureuëng nyang zalim. Nabi Adam, bèk karu ya, bèk karu, kakah lom. Ha, tengah, tengah, tengah. Ikah nyoe, deungoe, yu. Ka. Nabi Adam, "Rabbana zalamna." I Nabi Yunus, "La ilaha illa anta, inni kuntu minadh dhalimin." I Nabi Muhammad nungku kan hana dosa. Tapi istighfar Nabi na riwayat nyang peugah 70 goe simalam. Na riwayat nyang peugah 100 goe siuroe simalam. Istighfar Nabi. Peue istighfar? Astaghfirullahalazim, kan lakée amphon bak Allah. Nabi Muhammad na salah. I Nabi Muhammad cit ka geujanji Tuhan, "Muhammad, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Gata ka lôn peuamphon, u likot upeuamphon, u keue-keue upeuamphon, meunyoe basa tanyoe. Hai Muhammad, meunyoe ka neupeubuet dosa, sang-sang ka meunoe keu Tuhan, ka peubuet ju keudeh, hana dosa kah Muhammad. Tapi Nabi tanyoe hana pre deungon istighfar, hana salah peugah salah. Nabi Adam hana salah bak Allah, tapi peugah salah. Nabi Yunus hana salah peugah salah. Ureuëng hana salah peugah droe salah, nyoe cukôp hayeue. I tanyoe droe teuh cukôp salah peugah gob salah. Nyoe nyang hayeue lom. Meunyoe sangkira tanyoe tatem lagée nabi-nabi nyoe meungaku droe salah, meugabuk adan. Kapolsek hana buet, payah tuet bajée, lipat bajée, nunggu peubloe bajée, meusoe bloe pidan. Awak-awak batalion, awak-awak teuntra mandum hana buet, nunggu pakon mandum peugah droe salah keupeue polisi. Peunjara sagai beuraya nunggu. Peugöt peunjara ju ubé simpang lhèe, nomor 2 ubé keudè bak lapangan beuraya lom tapeugöt nunggu. Peunoh keudroe ureuëng. Buka ju pintoe ban beungoh nunggu nyan, lakée meu'ah contoh. Bupati ju, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana zalamna, rabbana zalamna. Siapa bupati ju keunan nunggu. Teuh laén ho pak, bèk nyang ho, ka u peunjara pak iku. Ka geuh, ma meulikot bupati ka wakil ju. Rabbana zalamna anfusana, rabbana. Iroh pak puta, pu pak, pak puta, gara-gara nyan dikèe, dikèe, kèe meuramah. Meusi nyoe contoh. Ma meunyoe wakil bupati keunan ka sekda ju likot, rabbana zalamna, rabbana zalamna, 2 miliar di teungoh nama péng, rabbana, kan? Mai meulikot nyan kan kamoe reunong ju seutôt di pak camat pi, "Rabbana zalamna 1.500.000," nama, "Rabbana." Meunyoe camat ka keunan geuchik, au ya. Geuchik piôh, "Rabbana zalamna," 300 juta rasa. Meusi, meusi. Meunyoe geuchik keunan, Teungku Imum keunan cit. "Rabbana zalamna." Ilôn Teungku Imum mikir masalah breueh pitra warée keu pajoh. Warée keu pajoh matai keung-keung keu kée sampoe uroe nyoe. "Rabbana zalamna." Mang Teungku Imum ka keunan, di kamoe-kamoe Teungku dakwah ka keunan cit. "Rabbana zalamna." Mai droeneuh Teungku dakwah kamoe pi peugah sagai, "Rabbana zalamna." Mai kamoe ka keunan droeneuh ho liak. Ka keunan cit mandum keunan. Geudeng lé Pak Bupati, na ureueng di luwa lom. Hana lé ka keunan mandum Pak, "Rabbana zalamna." Peue Rabbana, Rabbana zalamna, hana sapeue buet sapeue lé luwa. Meunyoe meunan ta introspeksi diri nyoe, mandum tanyoe na salah. Ilôn péng 13 miliar baroesa, jak cok pulang, hana jadi kucok. Keu pulang, geuseuôt bak waki, keu waki, kah hana pulang, keu pulang bak teuba droeneuh kan pulang. I waki uju bak sekda ju droeneuh hana ba péng, ikée, oh, bak peurumoh keudua ureueng. Jok pulang. I gobnyan pih bak Pak Camat, Camat pulang. I Camat pih ho teuma keu uyueb geuchik. Geuchik, geuchik, pulang, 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 pulang péng masyarakat. Mandum pulang-pulang, i masyarakat baru ma, ya Rabbana zalamna. Ya. Meunyoe tatem peugah droe salah, tapi uroe nyoe karena hana tatem peugah salah, tanyoe tapeusalah pejabat, pejabat peusalah, pokok jih saling salah menyalahkan lah. Maka watée hana tatem peugah droe salah, meugabuek deh. Rumoh tangga tanyoe meunyoe tatem peugah droe salah, na gabuek rumoh tangga. Mana? Geuwoe lakoe Teungku meunan ju teugom ju jaroe lakoe. Bang, neupeumaáh lôn, Bang. Lôn salah ngon droeneuh, Bang. Peue salah keuh, Bang? Lôn selingkuh. Ngon soe? Awak Banda Aceh. Pat khanduri, awak inbox. Bak Facebook, di inbox ku teungoh malam, Bang Sabi. Hai, kuteun itanyong sayang. Lagi ngapain? Sebab sifeuet tanyoe ureueng inong, teuka lheueh tameukawen hai kon mandum, kan? Teuka lheueh tameukawen, Teungku, nyan watée itanyong lé agam laén, sayang, sigoe kheun uma meuthon deungon. Sayang, lagi ngapain? Jangan terlambat tidur, nanti sakit. Jangan lupa makan. Uma, masya Allah. Nyang sigoe tanyong jangan terlambat makan. Uma perhatian banget. Masya Allah. Ah, nyang sigoe tanyong jangan lupa makan. Nyang di rumoh nyang cari makan, nyang jak u laôt, kahi ka tron Thailand. Jangan lupa tidur, nanti sakit. Di rumoh nyang beli tempat tidur, ka lagée hi moto meu tulak ka. Sigoe kheun sayang di gob uma tinggai. Nyang keujeuet tanyoe nyang ureueng agam nyang keunan na peurumoh. Nyan tatéh tanyan sigoe-goe, teuh tawoe gu. Hana peue memang bak phon malée deuh. Cit malée. Man teungoh-teungoh malam phon malée soe deungoe. Até ju sayang buka pintu. Ureueng inong meunyoe hantom takheun sayang, sigoe takheun sayang. Uma gu, lagée lintah keunong bakong. Masya Allah, beda banget kan. Mai dia hantom takheun-kheun, entah na ié dia kan. Ya, bukai lé, ho ka trok cerita. Ban tameungadu, "Ya Allah, bang, neupeumaáh lôn, bang, lôn ka selingkuh, bang." Keucéh lakoe ka treb ka. Lhée buleuen ka. Meugumoe watée lakoe. Ih, lakoe ka ubit haba nyoe. Keucéh peurumoh keupeuneumoe droeneuh, keutuwe lakoe ilôn pih lagée ka. Mai droeneuh ka treb kée ka nam, lam buleuen. Bang, neupeumaáh lôn, ikah pih ka peumaáh lôn. Ilôn bang bék lé, ikah pih bék lé. Meunan, neupeumaáh. Kamoe awak. Ah, neukalon, kamoe amoe ka geuh, hana gabu. Tapi pakon gabu rumoh tangga tanyoe, nyang keu nyan masalah. Ban woe lakoe lam mata peurumoh tanyoe. Cit inong meujeuet tangui han. Hanjeuet tangui ba. I peurumoh pih geuteu'ot, "Hanjeuet tangui, hanjeuet tangui. Mang boh aneuk miet ka jeuet tangui." Nak kalon. Cit salah droeneuh. Oh, bèk ka salah kèe, salah kah. Ikah ban saboh puru kah hanjeuet pakai. Hanjeuet pakai ba. Ka 20 thon udép jeuet pakai. Tu'ôt lé peurumoh, droeneuh salah, kah salah, droeneuh salah. Bujak jak bak Pak Geuchik. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Ci neubayangkan poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai maksud lôn teungoh buat surat gob nyoe. Hana pih deungoe lôn. Ha, droeneuh cit galak that meupake lôn ngon Geuchik kan? Kan? Poh 3 malam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Budak Pak Geuchik buka pintu. Waalaikumsalam. Beuna pakat. Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh. Karena droeneuh selaku ureueng tuha. Jadi sebagai lôn hormati droeneuh Pak Geuchik. Hormati Pak Geuchik. Poh 3 malam Pak Geuchik, hormati Pak Geuchik. Meunoe Pak Geuchik, lôn jak peugah nyoe inong lôn hana jeuet lôn pakai, Pak Geuchik. Geusok lé peurumoh, mak peugah jeuet pakai. Ka hana jeuet pakai, keupeue meukawen ngon lôn? Maka hana meukawen ngon tiang Telkomsel awai. Ini Pak Geuchik sok lôn, sitok salah jih. Oh, bèk na salah lôn, Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kak, salah droe. Pak Geuchik kamoe manggu. Toh nyang beutôi. Ka lagèe juri main voli, ka nyan isumi keunoe, ka isumi keudeh. Dudoe geusot, geusot Pak Geuchik. Seungab, geusot lakoe. Salah droeneuh Pak Geuchik. Akapap kamoe salah kèe. Kheun keuchik kèe meusikrek keu lôn peugah haba ka salah kèe. Nyoe awak kah bèk lé taba bak Kapolsek, bèk taba bak KUA. Kiban jih Pak Geuchik, tamita GLM lam punggong taculok bandua. Karena han tatem mengaku droe salah, maka rhot keu salah gob. Nyang keu nyan tugaih tanyoe. Droeneuh nyang jak bak dakwah, ka mita salah teungku dakwah sagai. Woe inoe peuék bah peuék, lé nyan komen, mita salah teungku dakwah, nyang keu nyan buet. Nah, uroe nyoe kon tajak mita nyang beutôi nyan, nyan maka salah gob-gob. Pajan taneuk teumé ureueng beubeutôi that-that. Hana ku, meulaikat geutreun geupeugah keu keuchik lam gampông tanyoe, salah cit bak tanyoe. Malaikat geupeutreun Tuhan keunoe, teutap salah, malaikat tateunak tanyoe. Nah, bakai tanyoe uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak cerita bunoe, Rabbana zalamna. Rupanya ngon Rabbana zalamna hase ku. Nabi Adam bunoe, Rabbana zalamna nyan hase ku. Teududoe Nabi Allah Adam geutamah teudoa nyan tawasul keu na. Nyoe kheun ureueng beuet tawasul, geutawasul Nabi Adam. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon dosa kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ya, iho, cawiek bak Muhammad tadi. Nyang keujeuet watèe meudoa tanyoe kan meucawiek-cawiek keunan ku. Ila hadratin Nabi ya, taneuk meudoa keu ma teuh. Taneuk meudoa keu cara teuh nyang ka meuninggai. Dak meudeh tameudoa ju bak Allah langsong keu pakon han, keunan keu lé ureueng meunan. Tapi pakon cawiek ho laén lé. Ila hadratin Nabi, keu Nabi lé. Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya wal mursalin. Ka anbiya-anbiya dan mursalin, ureueng rasul-rasul tu. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Ya, kita baca doa juga kan? Ha, kepada malaikat ni kalau, wa syuhada'i wa salihin, keu ureueng-ureueng syahid dan macam tu. Alheuh nyan summa ila ruhi sahibit tariqati, nyang po tarekat nyoe. Wa ila ruhi ahli salsilati, nyang po salsilah nyoe. Ha, alheuh nyan wa ila ruhi man ajazani, nyang peuijazah, nyang jok nyoe keu lôn. Ha, baru wa ila ruhi pulan bin pulin. Al-Fatihah. Ni keusangkot-sangkot lé. Akhé tanyoe kirim surat keu Jokowi. Tanyoe masyarakat biasa kirim surat keu Jokowi. Peugah dinoe tuléh pasoe lam amplop baju langsong tuléh kepada Bapak Jokowi, "Tolong ya Bapak, saya ini perlu sekali ini. HP udah hancur ni, nggak nampak lagi ni." Neukirém HP saboh, neukirém dikeudeh keu Jokowi, trok surat, ci neuteh, teh hana buet, mubuet sigoe. Maté mama neuh, maté Jokowi hana trok surat. Tapi pakon kiban cara, ureueng nyang meuturi ngon Jokowi lé sangkot keunan. Na pejabat daerah, ha, tembusan Pak Camat, tembusan Pak Kapolda, tembusan gubernur, baru kirim surat keudeh, na tembusan. Maka tanyoe lagèe nyan. Nabi baca doa, langsong baca doa. Tanyoe kan Nabi, umat Nabi nyang paleng akhé keudeh. Cawiek lé keunan, wa ila hadratin Teungku Pulan bin Pulin. Jak meudoa keudeh bak kubu syahid lapan keudeh. Ikheun lé awak nyang kon ahli sunnah. Peue keunan meudoa bak kubu nyan, hareuem meudoa. Peue lakèe bak kubu, lakèe bak Allah. Kon hai bangai hai, kamoe kon bak kubu meulakèe, meujak sangkot droe bak kubu kareuna nyan ureueng gèt. Pat tanda gobnyan ureueng gèt, gobnyan syahid. Keu tanda ureueng gèt ci neukalon gobnyan. Ureueng syahid lapan nyang pat di Tambu kan, Samalanga kan. Aci neu. Poh, oh, kudeh buka. Oh, kudeh kam balik. Alam ho arah timu barat dia. Ka, ci neu teuh ya, ureueng syahid lapan. Nyan tanda ureueng gèt. Jameun geumuprang, geumuprang geujok nyawöng geuh keu Belanda. Itimbak gobnyan lé Belanda. Nyan tanda gobnyan ureueng gèt. Oh, teuh lheueh maté gobnyan gèt. Pat tanda ureueng gèt lom. Ureueng ka maté mantong jeuet meuseudeukah. Nyang ureueng syahid lapan nyan, nyan ci neujak neudong, nyan inoe jeuet sira neuwoe ngon lôn neudong, ti nan neu-eu keu nyoe, moto jidong, moto ijok seudeukah. Keu soe jok seudeukah? Keu gobnyan na céléng na, ipasoe péng lam céléng. Ilôn pernah lôn kalon ureueng sôk ngon luweue puntông itreun. Aléh Cina ku idong cit moto na, jak trok jak pasoe péng ngon andoi beurangkat ku. Ya, meunan. Nyan péng kan miliaran péng gobnyan kan? Keu soe jok péng? Keu gobnyan. I gobnyan na geupakai balapan keu? Dak meudeh keu leupah geukheun that jai nyoe ka rab bèk 3 miliar péng nyoe, ho teuba péng nyoe kan. Ha, tapi kan peugöt meuseujid, peugöt musala, peugöt dayah, seupôt péng-péng gobnyan. Nyan, i gobnyan lapan geuh ka maté, ék geupeugöt dayah, ék geupeugöt musala. I tanyoe udeb di lam gampông meuseujid hana lheueh-lheueh, maka göt gobnyan nyang maté ngon tanyoe udeb ku. I tanyoe, nyoe saboh meuseujid nyoe lhèe boh gampông, peuet boh gampông, kadang keunong woe, keunoe woe, hana lheueh-lheueh meuseujid tanyoe, hana lheueh meuseujid. Lapan peuet boh gampông hana lheueh di lapan. Nyan lapan geuh lheueh peugöt meuseujid peue nyang na. Maka göt gobnyan. Di tanyoe na nyang sampai mulai phon udeb kriet sampai maté kriet. Na ureueng gak manah bak aneuk nyoe maté lôn aneuk dua. Kubu keuh inoe lam lampôh inoe bak sagoe nyoe inoe inoe keupeugah. Tanyong keupeue droeneuh kubu lam lampôh, bèk ipeubloe lampôh lé aneuk sampai trok maté kriet gala lempak nyang lampah lam laôt ati ya. Bèk meunan udeb, maté ho nyang iba-iba keudeh. Ya, meunan. Tapeugah bak aneuk, nyoe ka tem ka seumiyueb pat nyang meurumpok. Adak jih cit lam kawan ramé-ramé aneuk meutuah ka seumiyueb lôn. Ka eu bak kubu nyang ramé-ramé keunan. Na ibaca doa, inoe rumoh na rab até ku, keu kah cit na rab até ku. Pandai na, ka teubiet sagai ka jak toh ék keudeh teungoh malam. Ya. Nyang keujeuet tanyoe kan ngon doa, na doa ureueng baca doa macam. Nyang keujeuet geutanyoe lam kubu kan geupeuputoh jaringan lé Allah. Trok bak jaringan HP hana fungsi keu ureueng lam kubu. Hana fungsi, ya aneuk teuk. Meusti udeb jaringan HP. Dan maté ka peutakheun bak aneuk, aneuk HP lôn iPhone nyan ka peulop lé jaga phan aneuk meutuah. Ya, sayang geutai keu HP nyan. Tapeulop lé jaga phan, trok keudeh lam kubu, teungku teungoh malam ka po lhèe meusijuek teuk. Watèe sijuek teungku tatelepon aneuk rumoh, kring, tatelepon. Na jaringan meusti kan. Meusti tamong ku, kring, tamong. Bai eu lé aneuk teupoh lhèe, bai eu mak panggilan nyoe. Ka paloe peue poh lhèe geutelepon droe. Ijeuet cok lé aneuk. Oh, beuhe that aneuk icok ju. Tuang icok. Kiban mak? Toh lé mak aneuk sijuek that. That leupie malam nyoe hana kudeungoe aneuk. Ka kirém ija, ai ija limbot ka ba ju keunoe aneuk. Isoe lé aneuk, han kujeuet jak keunan mak. Kusoe lé mak, meunyoe han kajeuet jak keunoe kujak lôn keunan jeuet. Bèk jeuet. Ya kan? Tanyoe han tajeuet jak bak geuhnyan, geuhnyan bèk han tabi woe rumoh. Soe nyang ka bi woe rumoh poh 3 malam ban meulinggai keunoe jeuet. Pat takuwoe. Ha, ni kan. Maka hadirin yang berbahagia, geuputoh jaringan nyan lé Allah kecuali ngon doa. Ma aneuk pih hana meudoa. Maka enggak bak kubu ramé-ramé deh. Na ureueng malém deh meudoa kadang. Na aneuk miet beuet inan lam kawan nyan. Ha, meunan. Na ureueng jak baca doa singoh, na meudoa keudroe. Ha, wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat. Ka rhoh meurumpok deh. Nyang keujeuet meunan ju. Bèk inoe lam lampôh droe ju kubu, kecuali pimpinan dayah inan ureueng beuet du. Reutak tanyoe pimpinan dayah teuka sapeue kan bah lam kawan ramé keudeh. Bèk sampai nyan beulat lampôh droe aku bèk ipeubloe lampôh. Alah, meutuah beuh sampai maté kri. Ka jiubah kai. Bèk sampai ka tuha mata kai thot. Bukai lé ho ka trok cerita. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geuh ho geusangkot. Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyang keu watèe kheun ngon beureukat Muhammad, ku meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teumpat aras? Bak langèt nyang nan teumpat langèt keutujoh? Langèt keutujoh, paih até langèt keunam. Rupanya aras meugok-gok, aras meuhayôn, aras meuguncang aras. Allah geujaweueb, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Hai Adam, pat katuri Muhammad, wa lam akhluquhu, padahai Muhammad nyang gohlom kupeugöt. Nabi Muhammad gohlom geupeugöt. Karena manusia pertama geupeugöt lé Allah Nabi Adam. Padahai meunyoe taeu ikheun lé aneuk miet, sikati Nabi dua laksa, peuet ribèe beutapeucaya. Na nyang peugah meunan peuet ribèe. Na nyang kheun lom meunoe, 124 ribèe panghulèe dum manusia. Meunyoe tapeugah 124 ribèe, bèk tapeugah peuet ribèe lé. Meunyoe meunan teungku Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala meunyoe 124 ribèe nyan, ka keu 124 ribèe nyang dua sa nyan, nyang terakhir nyan Nabi Muhammad. I Nabi Adam ngon nyang terakhir nyan meudoa. Padahai Adam, Idris, Nuh, pakon geulingkeue nabi-nabi laén ngon nabi akhé meudoa. Ya, maka geujaweueb lé Allah Taala, "Wa lam akhluquhu," gohlom kupeugöt hai Adam. Jih gohlom kupeugöt, keupeue ka kameudoa ngon nyan. Ha, kaifa arafta, pat katuri teuma kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. Ha, fayanfukhu min ruhi, watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Watèe geupasoe roh lé Allah, roh iék dari lipat teuôt, ikeunoe boh putéh iék piôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe bak pusat, ipiôh. Dari pusat iék bak dada, dari dada iék keunoe bak rukung, nyang keujih teubiet roh tanyoe lagèe. Teutrok roh keunoe bak rukung, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulèe. Geubeuet ulèe Nabi Adam. Watèe meubeuet ulèe, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras kheun Nabi Adam. Maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan nyang meutuléh bak tiang aras. Nyan, nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah nyan tuléh la ilaha illallah mandum ku, la ilaha illallah. Bak pintoe syeuruga pih na meutuléh la ilaha illallah. Nyan gunci syeuruga. Maka man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Meunyoe teuakhé meuteumé kheun la ilaha illallah, cit meubuka aju keudroe, pum, teuhah keu syeuruga. Nyan, dakhalal jannah, tamong syeuruga. La ilaha illallah nyan mudah bak takheun Teungku, tapi payah watée maté. Ha, jadi la ilaha illallah mudah dalam kehidupan, susah dibawa dalam kemati. Ha, tuléh bak status nyang saboh. Nyan hana peue na idin. La ilaha illallah mudah dalam kehidupan, tapi susah dibawa dalam kemati. Watée maté payah diteumé kheun la ilaha illallah nyan. Sangkira mangat kheun nyan sari tamong syeuruga geutanyoe. Payah bak teumé. Nyang gara-gara até tika brok, greuh até tanyoe. Até tanyoe hai mi meutuwah, nyang geutamsilkan lé ulama-ulama sufi, persis lagée kaca, lagée kaca, meutitik itam, teutapeubuet desya, thet meutitik itam. Meunyoe hana tasampôh Teungku, meutitik lom, meutitik lom, meutitik. Sudah meudroe itam tu, itam-itam. Jadi itam nyan lagée bak meusén Teungku, bak meusén Sanyo, bak kipah angén, bak meugeuratan, peulom tanyoe tong minéh laôt. Sa meugeuratan hana taboh minyeuk Teungku, meutamah geuratan-geuratan, kreuh, kreuh, kreuh. Watée ka kreuh ka lheueh geuratan Teungku, hai puta lé, hai puta lé, ban hai puta lé, meunyoe kipah angén, hai teubiet angén. Tanyoe até tanyoe ban sigoe desya meutipék ju bak até itam. Hana taistighfar, hana talakée meu'ah, hana talakée amphon bak Allah, meunyangkot ngon manusia, ngon manusia hana talakée meu'ah, meutamah lé singoh desya. Nyang meusti lagée lôn peugah tanyoe ureuëng nyang bak TikTok, ya ejek-ejek nyan. Bak deungoe nyoe singoh itamah ya ejek nyang ku meutamah lé lom desya, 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 desya. Dan dudoe ban kreueh até, meukreueh até lidah. Man peue fungsi até ngon lidah? Iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan, ikrarkan baca, baca ngon lidah, ipeubeutôi lé até. Meunyoe até hanjeuet ipeubeutôi, kiban baca lé lidah. Mah hanjeuet teuh lagée haba bunoe. Oh, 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 até hai tem li. Nyan, makanya nyoe. Hadirin yang dimuliakan Allah, rupanya geukheun lé Nabi Adam. Nyan, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk nyang mulia, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad, ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyan Adam, meunyoe nyan kapeugah bahasa tanyoe, sadaqta nyan ka beutôi Adam. Sadaqta ya Adam, ka beutôi gata Adam." Meunyoe meunan geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nah, ngon nan, kon ngon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ka lahé. Nyan, ngon nan mantong geupeuamphon desya. Maka nyoe keuh tujuan tanyoe malam nyoe, tapeurayeuk Maulud Nabi. Talakée bak Allah, "Ya Allah, malam nyoe, ya Allah, ureuëng gampông Diah nyoe Pangwa, ya Allah, Diah Pangwa. Neupeuamphon, ya Allah, mandum kamoe malam nyoe, ya Allah, neupeuamphon desya, ya Allah. I kamoe kon lé ngon nan Nabi Muhammad, meulakée, ya Allah, ngon Nabi Muhammad, ju Nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe dan ka lheueh wafeuet, dan kamoe nyoe malam nyoe umat Nabi. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Peuamphon desya panitia dakwah, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng gampông nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya awak Abason, ya Allah. Nabi, ya Allah, thon-thon nyoe beubèk ipuwoe lé beulagot inoe malam nyoe. Talakée, ya Allah, mandum ureuëng meukat beuamphon desya panitia dakwah. Leubeh-leubeh Allah, ya Allah, dan keuneuk peuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe nyang tukang dakwah. Kheun amin bèk neuhi. Bukan? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan, dalam riwayat, i Nabi Adam nyoe rindu that keu Nabi Muhammad. Rindu that. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, meunyoe meunan, ya Allah, Tuhanku, meunyoe ka neupeuamphon lôn ngon beureukat Muhammad nyan, neupeuleumah Muhammad nyan sigoe lôn keumeung kalon. Rindu lôn, lôn keumeung kalon Muhammad nyan. Galom lôn peugöt, adak galom lôn peugöt, pih neupeuleumah." Nyoe bak that. Hawa rindu lôn keumeung kalon. Maka neukheun lé Allah, meunyoe Hawa that keuneuk kalon Muhammad, ci beuet jaroe, beuet jaroe. Kalon bak inong jaroe. Ha, geuyue kalon bak inong jaroe, bak ukèe bak inong jaroe. Itu nyang peue takheun jari jempol bahasa Indonesia, bak inong, inong jaroe. Ha, bak ma jaroe, ci kalon. Beuet tu jaroe meunoe, deuh bak ukèe. Watèe deuh bak ukèe, deuh Nabi Muhammad. Watèe geu-eu Nabi Muhammad nyoe basa tanyoe Teungku, Nabi Adam meutat-tat geu. Meubeuet ju jaroe Teungku, meukeucup ngon babah. Geukeucup ngon babah. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, dum Nabi Adam sendiri, nek lôn, meunyoe basa geutanyoe, dum Nabi Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah, rindu geu keu lôn. Maka umat-umat lôn nyang rindu jih keu lôn, 'oh watèe nan lôn diseubut bak azan. Ya, watèe azan ka na kheun Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watèe ikheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, geuyue kheun, "Marhaban bi zikrillah." Nyang neubeuet jaroe ju ban dua blah nyoe, ya, inong jaroe meunoe, neukheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika, ya habibi ya Rasulullah." Geuyue pruh, geuyue keucup ngon babah, geuyue sampôh bak mata. Soe nyang peubuet meunan han buta sampoe maté, geukheun lé Nabi. Nyan ubat mata. Ha, nyan meunyoe na neupeubuet meunan han buta sampoe maté. Geutanyong lé ureueng buta, "Ma ilôn ka buta Teungku?" "Eh, teubleuet lom." Nyan nyang ka habéh peurtanyaan, nyang ka habéh nyan hana tu'oh lé jawaban. Ah, nyang ka buta boleh jadi geupeugah Tuhan, boleh jadi jeuet keu meunan lom, atau geupeugah meunoe. Sabe tapeugah meunan, han buta di akhi, nyan nyang paleng peunteng. Sabab na ureueng buta teubleuet ku, na. Lôn tuan jak haji 2014, lôn jak bayeue péng bak bank watèe nyan kan, bak BPD, lôn jak bayeue péng. Na ureueng keupala bank nyan, ieu lôn ikheun, "Neupiôh Teungku, neupiôh, neupiôh." Yue tamong ju lam kama, piôh lôn. Rupanya teungoh geuceurita ngon sidroe ureueng tuha, ureueng Peureulak, ureueng Peureulak. Rupanya ureueng tuha nyan Teungku buta geuh cukôp trép. Buta cukôp trép, ban geuneuk jak haji teubleuet geupeugah Tuhan. Teungoh geuceurita bak ureueng bank nyan, "Nyoe Teungku aneh that keujadian." Ya, sampoe geutanyong lé ureueng bank nyan, "Na pernah ipeuubat-peuubat?" Geupeugah lagèe nyan, "Jameun ureueng jih trép that ka. Na ijak ureueng dokto dari Jakarta, pernah isuntik inoe, isuntik bak brôk mata apa. Tapi trép that ka meuploh thon." Cuma meunyoe takheun reaksi ubat, meuploh thon pane reaksi lom kan? Tapi boleh jadi geupeugah lé Allah gara-gara rindu geuneuk kalon Ka'bah, gobnyan nyang buta deuh geukalon keulai. Tapi hikmah jih geutanyoe peugah lé Allah, nyan tanyoe nyang teubleuet han geupeubuta lé Allah meunyoe seuring kheun doa nyan. Na jeuet nami? Han, lôn ulang sigoe teuk. Ya kan? Watèe ka azan ikheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na nyang peugah meunoe takheun nyan pih jeuet kan? Nyang leubeh gèt cit. Ha, ana asyhadu takheun. Ana asyhadu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil islami dina. Ana asyhadu, lôn ya Allah lôn ék saksi. Raditu billah, lôn rida ya Allah, droeneuh Allah lôn. Ya, raditu billahi rabba, droeneuh ya Allah sebagai Tuhan lôn. Alheuh nyan, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Muhammad nyan adalah rasul droeneuh ya Allah. Ya, nabi lôn, lôn rida ya Allah. Wa bil islami dina, dan lôn rida ya Allah Islam nyan sebagai agama lôn. Nyan pih meunyoe seuring takheun nyan, nyan maté teuh seulamat iman ku. Sebab ka rida ateueh Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai nabi, Islam keu, ya, meunan. Atau meunyoe tabunoe-bunoe neukheun marhaban. Aci neukheun mi tiga ramé-ramé, marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Engkau ambil sagai kan? Ha, aci neuulang ni. Hanjeuet. Tiga tu. Marhaban bi zikrillah. Ha, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, nyang meuyum dakwah lôn malam nyoe teuh, paléng kureueng nyan mantong teuingat neuh ka jeuet. Ya, bèk rugoe neujak bak deungon. Ci neuulang mi tiga, hana lôn kheun lôn. Hanjeuet neuh cit buka. Nyang peurunoe nyang leubeh mangat lom nyoe sang jeuet. Ci deungoe beugöt. Biarkan saja orang berkata, cinta kita berdua tak mungkin lama. Aculah. Nyan, nyan sigoe ka jeuet tu. Nyang keutanda gata leumah bunoe até ka kreueh, ka payah nyoe. Taulang-ulang nyan dah 18 goe, dia gaba nyang tawon teuk tanyong lé bak ngon ingon pih tuwoe ikét tuwoe kuntang nyoe tu. Ka lé, meunyoe meunan nyan kalon hikmah rupanya ka. Nyan rupanya Nabi Adam meunan rindu that kepada Nabi Muhammad, di Nabi Muhammad geupeumulia nan lé Allah. Watée geupeumulia nan Nabi Teungku, Nabi geupeumulia cit. Maka uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Meubeuet gaki Nabi Musa, silop bak gaki keuneuk tamong. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, sut silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Sut silop." Meubruh geusut silop Nabi Musa. Nabi Muhammad Teungku geuék u langét ngon silop. Padahai langét nyan makhluk nyang paleng mulia, teumpat nyang paleng mulia langét. Karena di langét nyan cit malaikat mandum. Tapi Nabi Muhammad ngon silop ju geuék u langét Isra Mi'raj, u langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, sampai trok langét keutujôh. Watée trok bak langét nyang keutujôh, na aras, na kursi, na malaikat, lumpur loh macam-macam di sinan. Nabi Muhammad muphom keu nyoe teumpat mulia, meugeusut silop. Nabi muphom keudroe hana payah hayu. Sab geusut silop. Teungoh geusut silop ka geutham lé Allah, "Muhammad, bék sut silop. Bék sut, sôk ju silop. Ya, leubeh mulia tayue tapak gaki gata, hai Muhammad, daripada nyan. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya. Dak meukeun kareuna gata nyan, meuarah nyan tan lôn peugét Muhammad. Bloh arah nyang ngon silop gata, gilho arah nyang ngon silop gata." Maka Nabi geuék ngon silop ateueh aras. Na tan eu silop Nabi Muhammad. Nyang na HP neuwoe neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Ilôn tuan uroe jih na pernah lôn tuan jak u Medan, lôn dakwah sigoe, paih di Darussalam Medan nyan. Ha, hinan ka na Abu Kumalang, na hotel saboh, ya, Grand Jame bék salah. Grand Jame. Ipuwoe tulông bak hotel nyan, lipoh hotel ata ureuëng geutanyoe daerah Matang Geulumpang Dua, ureuëng Aceh. Geukheun lé gobnyan, "Nyoe teungku meunyoe ka neujak u Medan, keunoe kon sunat éh wajéb éh inoe bak hotel nyoe." Ha, beungoh sampoe geujok seudekah lom keu lôn. Biasa tanyoe bayeue hotel, rupanya nyan hotel bayeue tanyoe. Ha, sidap cit lôn pike nyoe lagée nyan kan. Ha, watée lôn keuneuk woe geukheun, "Teungku, lôn inoe kamoe na beuet-beuet ngon aneuk Abu Kumala." Jameun Abu uroe jih pulang. Ha, na kitab nyoe droeneuh teungku, nyang pat nyoe, nyoe ata Abu Kumala saboh. Ya, lôn jok keu droeneuh. Lôn cok lôn puwoe lôn lop di lôn kalon teuk ceurita nyan, ya, lam kitab Abu Kumala geupeugah. Inan cit geupeugah gamba-gamba silop lom lé Abu Kumala. Silop Nabi. Na tan eu silop Nabi? Silop Nabi kan tanyoe kana tasok si lakée meu'ah Abu kan. Tupi putéh-putéh kan, tupi haji kan. Kana nyang ibu ateueh ipeugah gamba ladôm meunoe kan. Meutuléh sab ladôm kuneng lagée Sirul Mubtadin ipeugah meunan. Teupeudong tupi nyan, teupeue gamba nyan lagée pintoe geureubang meuseujid kan. Lagée geureubang meunan, lagée geureubang-geureubang teras. Rupanya nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Man peue jeuet tapeuduek bak ulée. Ya, rupanya manusia na aras cit. Aras geutanyoe ulée, ra'sun kepala. Aras artinya tempat yang tinggi. Nyang keuh jih tanyoe tapeuduek bak ulée, aras tanyoe. Ha, padahai tanyoe ulée kan na ulée laén nungku miyueb kan. Hai ulée teuôt maksud lôn meunan. Ya. Tapi karena ulée jih di miyueb, hana peuduek, peuduek nyang ulée watée. Ya, meunan. Jadi trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Darah Nabi geupeumulia Tuhan. Nabi pernah neubeukam, watée neubeukam Nabi neucok darah neupasoe lam kaca. Neukheun bak sidroe ureuëng, "Hai, ka tulông som siat darah nyoe bék na ureuëng kalon." Geucok lé ureuëng nyan meugeubaplueng-baplueng teuk darah Nabi, hana geutuhong baplueng pih. Tinggai geupat tasom nyoe bék jiteupeue lé ureuëng. Teududoe teungoh geubaplueng nyan tinggai geuh. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh di ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi ka na bak lôn. Kiban cara darah nyoe meujeujampu ngon darah lôn?" Darah nyak meujampu kan payah tajieb. Geucok aju darah Nabi teungku meugeujép teuh. Meunyoe hana tapeugah ceurita nyan, hana meunong jép, iya. Kamoe ku dakwah nyoe kok le akai. Rupanya nyoe, ka keuh lheueh geujép aju geucok plôk-plôk nyang geuboh, geugisa lom bak Nabi. Dan geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Na neusom ka?" "Ka." "Aman?" "Aman." "Na ureuëng kalon?" "Hana." "100% aman?" "1000% aman, ya Rasul." "Man pat neusom?" "Lam pruet lôn." "Kiban cara neusom lam pruet lôn jép, ya Rasul?" "Keupeue neujép teuma?" "Hai neupeugah droeneuh, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Man darah droeneuh ka lôn jép, kan ka meujampu ngon darah lôn, man kiban mai lôn, ya Rasul?" Geujaweueb Nabi, "Ka keuh lagée nyan ju." "Hai kiban lagée nyan?" "Nyang keuh lagée nyan laju, meulayu uroe nyoe, detik nyoe, saát nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Nyan hikmah trok bak darah Nabi geupeumulia. Ban ka geupeumulia Nabi, geupeumulia uroe lahé nyoe, meunyoe taceurita panyang that, meunyoe ceurita panyang. Ha, maka geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat na meusangkot ngon Nabi bunoe. Ban ka geupeumulia tu di Blang Bladeh, geupeumulia peurumoh geuh lé Allah. Ban ka geupeumulia peurumoh, geupeumulia aneuëk geuh. Nyang ka mulia mandum-mandum nyang meusangkot. Maka geupeumulia Nabi, geupeumulia peurumoh Nabi, geupeumulia sahabat Nabi, meugeupumulia teuk geutanyoe umat na. Puta keulebihan. Ci beuôt lôn peugah keu geutanyoe keulebihan umat Nabi nyoe cit ka meukaran. Lôn teupeue droeneuh ka meukaran ya Allah. Ka, ci neueu umat Nabi Muhammad. Tanyoe geupeugét umat nyang akhé zameun di Tuhan. Keupeue geupeugét akhé? Meunyoe geupeugét tanyoe awai teungku, awai meulinggai. Awai meulinggai treb lam kubu. Ya kan? Meusti umat Nabi Nuh jameun ho geuh keu lam kubu keuh? Lam kubu. Ama padum ribée thon ka dari Nabi Nuh jameun Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud. Kok cukup treb ka? Meuploh juta thon ka lam kubu. Itanyoe hinoe di dayah mantong khém-khém lam kubu keudroe. Rupanya awaknyan lam kubu maken treb lam kubu cukôp treb azeueb ku. Ureuëng lam Lam kubu Teungku nyang meurumpok nikmat ka jeuet, nyang meurumpok laknat, oh, geujak man. Bak geutanyong malaikat, "Man rabbuka?" Hanjeuet buam lé geupoh lé malaikat. Tapi muploh juta thon ka geupoh. Oke, teubiet su sikrek umat Nabi Nuh, "Hai malaikat, peue neupoh kamoe lé tapi?" Thon malaikat, hanjeuet ka jaweueb, memang geupoh. Man pajan neupiôh? Kiamat, kiamat baru piôh. Maka geutanyong sikrek, "Man pajan lé kiamat?" That trép ka hék. Thon lé malaikat, "Oh, hana kiamat-kiamat, awak gampông di Abang Wak lôn habéh maté." Hai peue urusan kamoe ngon awaknyan, kamoe turi tan. Awaknyan umat Muhammad, meunyoe ka lheueh habéh awaknyan hanjeuet kiamat. Nyan, di trép gob lam kubu. Nyan, maka geutanyoe geupeugét umat nyang akhé zaman bèk trép lam kubu ka. Lheueh geupeugét umat akhé zaman tanyoe bèk trép lam kubu, rupanya umu geupeupaneuk tanyoe. Nyang keu jih tanyoe han panyang umu. Umat nabi laén, Nabi Adam 1000 thon umu geuh, na nyang 800 thon, Nabi jameun 900 thon, Nabi Muhammad 63 thon, na nyang peugah leubeh 4 uroe. Nyan umu Nabi nunggu. Mai tanyoe ék panyang umu. Hana, itanyoe meunyoe taseutôt Nabi lakèe meu'ah, pat ureueng chik lôn tuan. Abu na umu 63 ka. Peunutôp malam nyoe Abu. Hai meunyoe seutôt Nabi, hai boh awai lôn, ya Abu. Ya, mana? Meunyoe seutôt Nabi, malam nyoe terakhir. Ha, nuwoe, pajoh jumat mangat, bèk na preh lé. Meunyoe seutôt Nabi, cuman meunoe na nyang geupeugratis lé Allah keu geutanyoe, na nyang geupeugah umu 65, 70, nyan umu gratis geubi. Meunyoe seutôt Nabi Muhammad ka 63 ka Abu. Nyan, neukalon umu Muhammad, umu paneuk. Doa panyang umu na, nyan nyang gura. Umu, doa panyang umu na. Teungku Imum na nyang baca doa panyang umu. Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Curok mak, habéh umu geumeulinggat. Tu lôn likot doa panyang umu, lheueh balek doa, ya. Ka habéh umu geuh Teungku Imum. Ya, rupanya kan panyang nyan, makna panyang nyan beureukat. Beureukat umu. Na ureueng nyang geukheun beureukat, meusti lagèe beureukat raseuki. Geupeugah hana habéh-habéh nyang beureukat. Oh, kon, kon. Ijih na uroe nyoe na raseuki, uroe nyoe habéh, tapi beureukat raseuki nyan. Neuk mita péng, uroe nyoe meurumpok péng 300 ribèe. 300, neuwoe Daud 300. Ban woe neuteungoh ju bak bot neubloe breueh saboh sak. Neucok péng 100 ribèe, neujak jok keu aneuk u dayah deungon ibeuet. Na ibayeue péng, ibloe kitab, neucok breueh neupuwoe, ipajoh lé peurumoh, peurumoh neunai seumayang, ipajoh lé aneuk, aneuk neunai seumayang, neujak jok aneuk nibak dayah ngon péng nyan, nyan keuh nyan beureukat. Artinya, rezeki nyang tateumeung nyan roh bak ibadat, habéh ka keu habéh. Daripada meurumpok saboh miliar Teungku, 18 thon mantong péng 1 miliar nyan hana habéh-habéh. Hanya hana beureukat nyan. Hana mupakèk bak agama, meuseujid teungoh tapeugöt hana roh péng geuh nyan. Dayah na lam gampông hana roh geujok seudeukah. Ikhauri mulod gob hana reubah meudua boh manok pih. Nyan na beureukat péng nyan. Ya, beuna. Umu beureukat kon panyang. Na ureueng hana meulinggai-meulinggai, Teungku, cukôp trép, ka kok tuha, ka taba tajak ransân maté meusen. Tayue baca Yasin ka tincu babah-babah Teungku maté han item. Tageutoh ék, ék lam tikai nyan ka cirit, brak, lé teubiet ék, lé teubiet ék geukheun bak aneuk ka boh kuah, ya, geuboh kuah lam ék. Ka geucok geuramah-ramah, "Hai ayah, bèk neuramah, hana peue aneuk, ka bot ie keunoe, adèe ka na," geupike adèe ka na. Nyan keupeue nyang umu tatanyong nyan padum ka umu that trép kan, seulayeue ren, nunggu ipeugöt jalan ren nyan awai na lôn. Nan teuma jak sikula watèe masa Belanda, pane sikula Teungku kan payah that tanyoe jak sikula. Na neujak beuet-beuet pih tan sikula, han beuet tan maté pih han item. Ék meurah-rah na ho taneuk bah. Kon tai geucok taseumen tapeugah keu tugu nyan simpang lhèe meureudu. Tapi umu malam nyoe jeuet meulinggai beureukat. Aci neu ureueng gèt-gèt, nyang gèt-gèt nyang saleh-saleh. Zainuddin MZ hayeue that di Indonesia, dai sejuta umat, muda that meulinggai. Alheuh nyan Arifin Ilham kan ngon cucoe Abuya meukawen, ya. Neu kok muda Arifin Ilham zikir sabe-sabe meulinggai. Jefri Al-Bukhari, ya, na mantan narkoba jameun dudoe jeuet keu pendakwah. Bak jak dakwah malam ngon Honda nyan, rubah Honda meulinggai. Ureueng gak-gak akai bak geucok pulang lé Tuhan. Nyoe rahasia lôn peugah, ben peugah-peugah sapat. Abdus Somad, peuet boh mazhab jeuet. Kop carông Abdus Somad nyan, sangat tapike lagèe Abdus Somad nyan. Nyan hana panyang umu cit, meunteupeu lôn. Hana trép lé meulinggai. Nyan habéh Abdus Somad nyan langsung Abdul. Droeneuh cukôp hawa beumaté kau. Kan neupeukoh Abdul Kadir ilèe keudeh. Keupeue bak Abdul Wahid laju. Cit seunang that até neubeumaté kau. Bukai lé. Meunyoe meunan, meunan jibeureukat. Jadi umu Allahumma tawwil umurana nyan meunan. Maka na ureuëng baca doa panyang umu tapi meuninggai. Rupanya umat Muhammad geupeupaneuk umu, pakon geupeupaneuk umu, bék panyang maksiet. Meusi geupeupanyang umu 1000 thon, ék taseumbahyang 1000 thon. Pane, tanyoe nyang 25 thon nyoe, kadang 20, 30, 40 thon dum tinggai seumbahyang. Man meunyoe geubi umu 1000 thon, habéh teuga taibadat, teungku, 100 thon ék taibadat. Hanya hana tateubiet lam meuseujid, hana tateubiet lam musala. 100 thon taibadat, umu 1000, maka 900 thon maksiet, that treb lam nuraka. Tapi karena geupeugét umu paneuk lé Allah Taala, teungku, hana panyang maksiet. Na reuncana nyoe keuneuk meuzina 100 thon, umu cit 20. Ka meuninggai. Pajan taneuk meuzina? Maka umat Muhammad ci neueu lom, geukôb bagah-bagah geupeugah Tuhan. Nyang umu-umu tanyoe lawét nyoe, teungku, ci neueu muda-muda geupeusakét di Tuhan. Nyang kaya-kaya bang kana péng bacut, sab bang kana péng. Bék panyang maksiet geupeuduek ju peunyakét di Tuhan. Ci neukalon ureuëng kaya-kaya, geutanyoe sakét. Kolesterol, asam urat, darah tinggi, stroke. Ta-eu moto mewah, geude sayang, geude bang ta-eu moto Alphard geuék moto. Bang geudong siap geude moto Alphard, langsung Al-Fatihah di dalam. Dibuka pintoe lé supir trép, geude bang geutreun siap, meuculok gaki rak pintoe bacut-bacut. Kali nyan baru iteubiet aki saboh tu. Tapike ka nyan rupanya iteubiet lam saboh tu, ka tungkat saboh tu. Ureuëng muda mantong lhée boh gaki ka. Hai meugeujak, teugeujak sa, lagée robot habéh minyeuk, lagée habéh bateri jak. Nyan, ureuëng kaya, meunan buet Tuhan kan tai jek ureuëng kaya. Tapi ureuëng gasien, ureuëng gasien mudah dan. Geuék RBT galom idong nyang galak grup. Ipaleng RBT apa tacok ongkoh geuh, geuh bak khauri gob trok. Ureuëng kaya pajoh hanjeuet lé sapeue, mita lumpuan na pajoh hanjeuet. Di ureuëng gasien lumpuan jeuet pajoh, ka hana peue pajoh. Di ureuëng kaya teugeujak bak dokto, itam mandum si kaméng pék bék pak, udeueng wat bék, kolesterol pak, boh reutiek nyoe neujaga, maméh bék lé, dumpeue hanjeuet pajoh lé ureuëng kaya. Péng gop jai, puta dan pajoh tiang listrik. Di ureuëng gasien teugeujak bak dokto, nyan ipeugah dokto nyoe pak droeneuh darah rendah, si kaméng beuleu susu geubloe hai. Kiban dan peugah lé. Kongkok jra tu udeb. Nah, meunyoe meunan umat Muhammad meunan peugah Tuhan. Bang kana na péng bacut geupeusakét, ngat teuingat keu Tuhan. Lawét nyoe geupeugeumpa, ci neueu geumpa, tapi-tapi sering geumpa, cit bah meunan geude, banjir, cit meunan. Ha, sabab akai tanyoe uroe nyoe kan meunoe, entah dikeue bu bèe bu, entah likot bu bèe ék. Nyoe jikeue abu lagèe abu, meulikot abu ka lagèe apèk. Nyoe tatanyong bak ureueng, nyoe malam nyoe tatanyong. Na cinta keu ulama, cinta. Sayang keu ulama, sayang. Siap tajihad demi ulama, siap. Plak, meulinggai Abu Tumin, konser di Banda Aceh, peuduek ma ya ram dada. Ideh peuduek konser. Peue cinta keu ulama. Hai Teungku, hana pat tatam, hana pat tatam, bèk tatam, bèk tajak sagai. Ci bèk tajak, ijak wali jih, meurumpok ngon wali nyoe, tapi-tapi wali jih nyan. Meunyoe wali ngon wali hana ureueng lagèe trok tanyoe linto ngon dara barô, wali ngon wali trok linto ngon dara barô, hana soe keuneuk meunikah, keuneuk meukawen wali ngon wali dua keuh. Tapi kon ureueng Aceh, siap cinta ulama. Abu Tumin galak meutujoh pi. Ideh peuduek, nyang ban taeu bak HP cit jumoh ureueng Aceh teungoh. Rabbana atina fid dunya. Punggong keuh. Tuan geulanteue bak igoe keunampah itah. Nyan, akai tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, Allah geupeugöt meunan tanyoe. Geupeugöt peunyakét, geupeugöt lagèe nyan. Ngat teuingat keu Allah. Geupeugöt banjir, teuh ka banjir baru. Ya Allah, banjir, bang gempa. Astagfirullah, la ilaha illallah. Tapi mana gempa? Lagèe tanyoe ék moto, ban ék Pajero Sport. Minyeuk ka peunoh di dalam, seulender paih mandum bèe wangi, bui, beurangkat moto. Shi, taduek lam moto, peunoh lam moto. Iplueng moto 130. Ipeudeb musik di dalam. Tung, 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 tung. Nyan na ureueng meuratéb. Lam moto na ureueng meuratéb. Bom sabah bak kaca pion, ukeue supir ijak, ikeue supir keudeh, bèk keunoe. Nah, kan? Pajan baru meuratéb, enteret moto lam leuhô. Gerbung, bak saboh moto. La ilaha illallah. Bèk tajam that, aneuk, la ilaha illallah. Bunoe 130 na peugah bèk tajam. Tapi bèk tajam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, watèe ka lagèe nyan. Meunan cit peugöt donya, Tuhan. Nyoe geupeugét maju makmu tanyoe ureuëng Aceh, geudong meutingkat-tingkat, kafe idong meusaboh nyan, karaoke meusaboh nyan. Pane teuingat keu Tuhan? Pajan barô teuingat keu Tuhan? Keu geuhayôn di Tuhan teuka. Him, geumpa. Nyan barô sap, nyan cit leueng keurôi. Puak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang bunoe, he, kapreh jih, hikip kan? Nyoe kapreh kamoe kah, cok. Baru, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, baru la ilaha illallah. Meunyoe brat lom geumpa, cit kau ureuëng Islam, Cina nyang meuratéb. Tsunami di Banda Aceh, ipeunayong keu Cina mandum. Tirai plueng nyang meuratéb, watée geumpa, ui plueng Cina, lai, lai, lai. Peue lai, ma keu lai. Meunan geupeugah lé Allah. Rupanya meunan geupeusakét di Tuhan. Teuh sakét nyan ka teuingat keu Allah. Itanyong-tanyong nyang agam-agam meukanan péng meucut, maka kaya meucut, geupeusakét Tuhan. Astagfirullahalazim, ya Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ipakat lengan kiban bang, peue dayah Medan keu lé. Malam minggu bang. Di tinong jih sabe telepon droeneuh. Roh takheun, astagfirullahalazim, hase lé aneuk meutuah. Pane na aki lheueh beucikok nyoe beutupat. Man tinong jih, peue tinong jih? Bèk ka pike keu tinong jih, matai rumoh ayo karat lé. Ah, ni. Nah, gara-gara sakét. Meunyoe hana sakét, mana na kan bru beureuté keudeh, BL mirah jih keu BL cam. BL mirah peringkat meureudu trok sekarang ulèe glé ka tuka BL. Empat BL ngon lumboi salah. Ane trok tanda di trok keudeh. Alasan melting, padahai trok keudeh yak mé teleting. Teleting hai, di payah yue cop lé. Bukai lé, ho ka trok cerita. Umat Muhammad nyang keudua geupeugah Tuhan, lheueh umat akhé zaman geupeupaneuk umu, lheueh geupeupaneuk umu rupanya bèk panyang maksiet, hana trép lam nura, lheueh nyan geupeugah sien. Ya, umat Muhammad geupeugah sien nyoe. Keupeue geupeugah sien? Bèk panyang peusoalan di akhirat. Gasien nyoe nunggu, hai tem kaya nyoe. Hai tem kaya. Doa kaya na, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah, aghnini, neupeukaya lôn. Al-Fatihah. Ban tateubiet meulasah ka gadôh silop. Tawoe rumoh ka itangen gadôh. Ta-eu lam geurupoh ka maté manok peuet boh. Heh, takheun la ilaha illallah, doa-doa kaya kèe peue nyang na abéh. Rupanya watèe nyan ka tasaba, bak saba nyan keu Allah, innallaha ma'as sabirin. Nyan, karena Allah sajan nyoe. Nyan, neukalon. Nyan, geupeugah meunan Tuhan, geupeugah sien nyoe. Han geupeukaya. Sabab jih ureueng kaya trép peusoalan ku di akhirat. Bak ureueng kaya nyan ka le peurtanyaan. Awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Nyang peurtama geutanyong bak tanyoe ka seumayang. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" So ureueng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." Man peujeuet le tinggai? Sibok. Bot pukat langga na dua boh empai inoe. Ha, itreun malam barô, ho, treun geudeh-geudeh. Ha, u Panté Raja ka sok inan. Ha, lheueh nyan ka kuplueng Medan keudeh, di na keudè dua boh singgah bak sibok-sibok sampoe sawét dan sebagainya. Ka le tinggai seumayang. Geutanyong lom, "Na puasa?" Cuma nyan cit, le tinggai. Man pakon le that tinggai puasa? Hanjeuet kutreun deuk. Asai ka deuk ka ié, ijui peuék nyoe lôn na lambung. Ka lom di ureueng kaya. Tanyong na jak beuet, pat ureueng kaya nyang ka jak beuet? Jareueng that, langka that ureueng kaya jak beuet. Ban ka kaya nangku hana. Cit aneuk-aneuk ureueng kaya na geujak jok bak beuet, langka nangku. Cit aneuk-aneuk ureueng gasien, kamoe-kamoe gasien bak daya tu. Teuta meurumpok ngon la ilaha illallah, taneuk meungadu bak jih na breueh saboh mo, iji pih lagèe meungadu bak tanyoe. Kok seudeh-seudeh teuta. Na nyang model aneuk miet ku, na nyang saboh kan. Teuh pajoh bu ipeuduek bak iték saboh, ipeuduek bak iték, ipeuduek lam bu inan. Duek bak iték, sabe jih na boh iték. Rupanya kan boh iték hana iruboh ipeuduek. Hana ipeuduek lé, ipeuduek lé. Ipajoh bu, bu tok keu geulantoe ipeugah bak gob jih na boh iték. Rupanya memang hana ngon bloe. Masya Allah, nyan ban droe. Na nyang saboh sama langa uroe jih, ku meudoa meunoe, meunoe, "Ya Allah, Tuhanku, hana péng sagai, ya Allah, Tuhanku, beuna ku ureueng meuninggai, beuna ku ureueng meuninggai." Sabab na jak tung-tung, jak seumayang ureueng meuninggai. Hék, meudoa keu that trép ka hana, hana kirém-kirém péng jih rumoh. Meudoa, "Ya Allah, beuna ku ureueng meuninggai." Pam na beurita, ma jih meuninggai. Ha, susah. Mana ureueng kaya gak banyak? Ureueng kaya kon beuet lé peunteng nyan. Nyang peunteng ban geujak nyoe gak tanyong bak teungku, "Teungku, kamar jih pat?" Nyoe pat. Jak jaweueb, jak eu lam kamar, "Uma kuto that nyoe rak nui tamong jamok dan sebagainya." Hanjeuet ya gak aneuk ikap jamok. Ha, alèh nyan nyoe, ruang olahraga jih pat? Olahraga lé peunteng. Nah, aula jih pat, kiban, ban geukalon ié uma, ié nyoe kuneng that. Nyan, jameun na tayong. Hana tacok aneuk bak dayah ju inan. Jamok, ukuran jamok, hai kap lé gu. Tayue jamok ma geuawak-awak that teugok. Sigom nyoe sabe kapeuet thon inoe, hana ibawa jih sabe-sabe, hai meutali api jih. Jamok i ka beungèh keunoe gu. Nah, Lôn ateueh kulah lôn éh jameun bu. Cok bapeuen peuduek nyan ateueh kulah nyan watèe lôn éh ju, teupeugah lôn, leupah nyan teungoh crông ié beurang mipeuk watèe, jaga awak ju. Lôn tukang azan jameun di dayah uroe jih. Mik-mik lôn peuduek lam bilék nyan. Uroe lôn jak meudike, ku malam lôn jak dakwah, lôn woe lôn azan, nyang pernah teungeut lôn azan. Lôn pép mata-mata sira teungeut nyan lôn azan, lheueh beutôi lheueh han. Mai ureueng suboh soe deungoe nyan. Ya kan? Ha, jadi meunan-meunan. Sabe-sabe gasien tu. Teuk weueh teuh keudeh nyan. Ilôn watèe lôn jak bak Darussaadah jameun, na Darussaadah daerah lôn, Jabeueng Teupie Raya. Ha, lôn dak alumni Darussaadah. Kamoe éh inan ku, mantong teuk panyöt tem jameun ba minyeuk. Siat-at habéh minyeuk, tabloe lé minyeuk teuba gadôh, rupanya na ngon kurak yub bilék, leukang bapeuen bak nai tamong jak cok minyeuk, itôp lom jih. Tapi habéh minyeuk, pakai boh gunci bilék rat luwa, tapi sabe habéh minyeuk. Ya, rupanya sigoe lé apeugleh bak lôn, teungku, rupanya jrat lom yub teumpat éh teungku. Rupanya that trép ka kèe ku éh-éh teuh jrat. Untông hana geu-SMS pih lé ureueng lam jrat nyan, keunoe neutreun. Ha, trok bak meunan ayat. Ha, maka deh, nyan pun taceurita teuntang keusedihan jameun kan, tapi cit meunan. Maka geupeugah lé Allah Taala, geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet, le that ureueng kaya na jak beuet. Geutanyong bak ureueng kaya lom, na jak u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureueng kaya, kadang le ureueng kaya-kaya hana jak u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet, ramé ureueng kaya nyang hana boh jakeuet. Le peurtanyaan bak ureueng kaya. Ureueng gasien hana le geutanyong di akhirat. Tanyoe gasien pane le geutanyong, na seumayang. Geujaweueb lé ureueng gasien, ho tajak hana seumayang? Bak ho tajak, geujaweueb. Teuh malaikat kadang sibok, soe ureueng gasien, hana sibok lôn, hana sibok lôn malaikat. Lôn kan, lôn peugah bak droe malaikat. Lôn tanoh blang hana. Lampu sawét hana. Bot ku hana. Beko ku hana. Moto ku hana, moto jak bak jalan hana lôn, hana. Moto sewa ku hana, sapeue dan moto remot, that trép kai lakèe lé aneuk ku, hana ngon bloe. Tuan seumayang droe. Bèrèh kheun malaikat. Puasa na, geujaweueb lé ureueng gasien. Nyoe puasa lôn peugah bak droeneuh, hana pre-pre puasa. Man peue jeuet puasa sabe-sabe, hana peue pajoh. Teuneuk pajoh sapeue atan, tapuasa-puasa ju. Nah, ka nyan keudua. Ka bèrèh kheun malaikat. Geutanyong malaikat, na jak beuet. Tu lé ureueng gasien. Laén ho tajak malaikat. Rumoh sampai nyan. Tajak bak pasar malam. Balon nyoe bak baroe nyoe. Itu banyak jak curhat bak malaikat. Balon 20 ribèe saboh, nyang gamba iték, nyang kot, raya-raya, 20 ribèe saboh. Ilôn aneuk miet limong. Man nyoe tabloe saboh-saboh kon 100 ribèe, 100 ribèe tabloe balon angén mandum lam pruet. Maka enggak tabloe breuh gadah angén lam pruet jih. Hana, hana kujak ju. Kadang bak dakwah hana kujak malaikat. Sabab meukat jagong, meukat nyoe, meukat jih, hana miyah keumau. Nyang keuh hana kujak ju. Peue tajak ma. Tetawa hana meudeungoe dakwah tu keunan. Hawa-hawa that. Pi trok keunan pane na gadoh imoe aneuk, tapi ilakèe nyoe, ilakèe jih, ilakèe kacang, iroe kupi rukok kupi. Hana ngon bloe malaikat. Angkeu inoe badai hana ngon abi inoe. Teuh nanti ya intat lé beuet aneuk miet. Teuh intat beuet aneuk miet, nanti ba lé beulukat. Poding lé ngon beulukat. Poding ngon beulukat kan? Igoe ngon boh manok poding ngon beulukat. Tambah darah, tena akikah gob. Na ureueng si akikah, nyan tambah darah. Nyang keuh karena gobnyan magun, peuduek ju dua boh bruek geuleuntak likot. Nyang lam bruek hana boh lam tangan. Dua boh bruek lam raya-raya geuleuntak ju. Iék darah ku teuh geutes nyan, bang peuduek rong, wii, keudeh 160 darah. Geusuet bajèe geukheun lom, tambah darah, tambah darah. Nyang keuh inan ku lheueh pajoh nyan geuwoe rumoh keunong kok masen bak that lom idong darah. Bak 80. Teuh geujak singoh, geujak ukeue likot matrek. Mai tanyoe kaya-kaya nunggu nyang na péng beuet Tuhan, siapa nyan? Lheueh keunong si kaméng tawoe rumoh kacang ijo, i rumoh susu, i rumoh udong wat, i rumoh pih mangat sabe-sabe. Pakai tanyoe darah hai tem treun. Tajak bak dokto cek darah 180 kai. Peugah darah di dokto nyoe tinggi droeneuh, Pak. Man kiban cara, Pak? Neumita ôn sôp neublender. Tawoe tajak blender ôn sôp. Rupanya gumantong mumang tagisa lom, ci neupeuriksa dokto. Uh, makai ék laju-laju. Na neujieb ôn sôp, ka lheueh lôn jieb. Hai patéh. Oh, neuwoe lom, nyoe pot-pot iék-ék leumo ju neublender. Hai, cu'oh meupeutreun pih darah tanyoe. Ureueng gasien nunggu pane na. Standar sabe darah. Ha, meunan. Meunyoe meunan-meunan geupeugah lé Allah Taala, geupeugasien, rupanya ureueng gasien hana lé peurtanyaan. Maka nyang na jak beuet, na lhèe macam bèrèh, ka bèrèh ureueng gasien. Na seumayang, na puasa, na beuet ka bèrèh. Laén hana peurtanyaan. Peue na tanyong lom bak ureueng gasien, ci neuseumiké dah. Jakeuet. Tanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureueng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Tukang peusapat kan? Oh, lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe barô hana lé nyang seulama meuninggai lôn nyoe ka tukang sidin lé nyoe. Cok-cok jakeuet. Bèrèh ureueng gasien. Ya kan? Kapré kaya, jakeuet hana lé. Jak u Tanoh Suci, hana lé nyang cit ureueng gasien. Man dua boh pré, mantong ka bèrèh, ha. Na jak u Tanoh Suci. Geuteupeue lé ureueng gasien. Peue Tanoh Suci? U Tanoh Mirah na kujak. Ureueng nyan na rencana sigoe keuneuk jak Tanoh Mirah, intat linto Sidon. Ka kuék lam moto, ilakèe péng, 150 jak woe, na péng kèe kutreun lom. Bèrèh. Tu'ôt malaikat sigoe teuk kayah lé leumo jak lé. Peue nyang tatanyong tan bak kah? Ha, ni, nyang meunan geupeugasien umat Muhammad rupanya bèk lé pertanyaan di akhirat. Alèh nyan kah nyoe terakhir. Ya, bèk panyang lé. Yang terakhir, kelebihan umat Muhammad sebenarnya mita peugah panyang mantong, tapi kelebihan umat Muhammad sampai trok bak umu paneuk amalan ni tengok. Amalan ni hana lé. Seumayang siuroe seumalam limong boh watèe, puasa sithon sigoe, jak haji seumeu udép sigoe, mapa amalan. Tapi geupeurayeuk pahala geupeurayeuk lé Allah. Hana teuduga-duga pahala teugeubi keu umat Muhammad luar biasa. Nyoe bak neuduek nyoe kan padum jeuem ka neuduek. Ha, meunyoe na neuduek meudua jeuem siteungoh ka, kadang dubna pahala malam nyoe ngon malam-malam nyang laén taibadat. Kadang hana paih bak taibadat. Nya, meunan. Rupanya yang terakhir kelebihan umat Muhammad ka tamong syeuruga na teubiet. Nyoe nyang hana bak nabi laén. Hana bak umat nabi la tamong syeuruga teubiet, hana umat nabi laén. Umat nabi laén tamong syeuruga, tamong syeuruga, tôp pintoe syeuruga. Tamong nuraka, gunci nuraka, habéh urusan. Umat Muhammad tamong nuraka, tamong syeuruga, tapi na teubiet lom u lam nuraka nyan. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Mukmin asi nyoe mukmin maksiat teungku. Keu Tuhan ipatéh seumayang tan. Tatanyong na wajéb seumayang? Wajéb, man pakon hana ka seumayang? Alasan ni beugöt. Ileue hana gleh. Ya, meunan. Ileue han paih, hana paih ileue. Isok i rumoh paih, teutrok keunan hana paih. Meukarat-rat baroe takheun kasut keudeh meunyoe hana paih, empat kasut rok mantong. Ya, meunan. Nyoe keu mukmin-mukmin nyang asi lagèe nyoe geutot lam nuraka. Nyan keuh watèe singoh bak saboh watèe, Nabi teungku neukirém saleuem lé malaikat, "Ya Muhammad." "Ada apa, malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." "Soe?" "Ureueng dayah Pangwa." "Hai, ureueng dayah Pangwa nyoe cit ka lam syeuruga mandum?" "Kon, Muhammad, 30 persen keunoe, 70 teuk lam nuraka." "Hai, ramé ka lam nuraka, putai peubuet lewat." Nyan bèk deungoe bak lôn, deungoe bak awak. Beudôh Nabi plueng ju keudeh bak nuraka, watèe neuplueng bak nuraka, neukheun bak ureueng jaga nuraka, malaikat jaga nuraka. "Malaikat, buka pintoe nuraka." Bagah ka buka, buam geubuka. Nabi kan pernah geukheun teungku, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk ka keubah beuh, bèk ka peukeukai umat lôn bak kah beuh. "Man kana misqala zarrah minal iman." Ureueng nyang na beuôt thèh iman. Na meunyoe zarrah nyan ka ubé aneuk sawi buat lintong contoh. Mantong iman lam dada, bèk ka peukeukal, artinya teubiet meunyoe hana ka keukal. Ban geutamong Nabi teungku apui nuraka cit ka hum, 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 bak babah pintoe, ineuk teubiet teungku. Ban meubuka pintoe, ban ineuk teubiet, ikalon Nabi Muhammad, ya trét apui teungku, u dalam, uyueb itéh itreun. Pakon hai jeuet pajoh Nabi teungku, nuraka geupeugöt bak nur Nabi Muhammad, hareuem pajoh Nabi Muhammad, iplueng apui teungku. Ya, uyueb itreun. Meunyoe trok tanyoe teungku kan apui yub ék watèe. Ikawot lom tamong bang, piôh bang, that trek aku prank. Tamong rukok mantong kèh na dalam. Ha, meunan. Rupanya teutrok Nabi Muhammad ka iplueng apui, kon ka titiek-tiek ureueng lam nuraka teungku ka tinggai na apui ka iplueng. Nyan keuh barô geutanyong lé Nabi, "Soe droeneuh?" "Lôn pulan." "Pat gampông?" "Dayah Pangwa, na kutupat lôn." Nabi pane jak teupat dayah Pangwa, meureudu hana geujak Nabi. Teuma meunoe geutanda tanyoe sagai. Geutanyong lé Nabi keu Tuhan, "Patéh?" "Lôn patéh, ya Rasulullah. Lôn Muhammad nyoe tapatéh sebagai Nabi, ya Rasulullah. Cit trép that lôn patéh keu droeneuh. Kamoe kan teuh mulod, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Rasulullah, ilôn na pernah iték limong boh ju watèe nyan. Sebenarnya rencana lhèe, dua boh karena keunong peunyakét, nyan lôn peulewat." Lôn si, lôn peurayeuk droe. Kamoe, ya Rasulullah, watèe dakwah, peugah jih dakwah teuh mulod, ya. Meuya eu teungku-teungku dakwah, kamoe meudong meuseulaweuet keu droeneuh. Nyan mantong ka jeuet iman dia. Ka bèrèh keu Nabi. Meunyoe meunan teubiet. Nyan keuh geupeuteubiet ureueng nyang na iman. Hai patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman na. Ya, amantu billah, amantu bir rasul teubiet. Nyan keunan leubeh nyoe umat Muhammad teubiet. Umat Nabi laén nyoe hana cen-cen ju nyan. Grob-grob ju nyan. Meusti umat Nabi Nuh, den-den ju nyan. "Ya Nabi Nuh, neutulông kamoe, kamoe tatutong ka." Geuseuôt Nabi Nuh, "Lam tutong kayue peuseulamat droe keuh, lam ié ureueng lalu piah nyoe peuseulamat." Hai umat Nabi Nuh, ka lam ié lam. Meulang ié ka hana peuseulamat, lam tutong ié peuseulamat. Lakèe mah goodbye. Nyan keunan meulah that umat Nabi nyang la, meunyoe meunan laba that geutanyoe jeuet keu umat Muhammad malam nyoe. Nyan adak teukeudi pih hana neuseumayang, hana neupuasa, kon jeuet bèk salah. Ha, hana neuseumayang, hana neupuasa, hom na sai neutheun nuraka, tapi Islam Muhammad nyoe bèk teubiet-teubiet daripada agama Islam. Ya, beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad, nan mantong singoh na laba di akhirat. Mudah-mudahan nyoe keuh, alhamdulillah, hadirin yang berbahagia, tu kelebihan Nabi Muhammad, kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Insya Allah laén watée singoh tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Tanpa terasa, neueu jeuem karab siteungoh sa, kureueng 10 minét, waktu Indonesia bahagian meureudu. Sebagai penutup, ya, droeneuh geutanyoe mandum ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyoe. A'udzubillahi minasyaitan.